Hello, ripengrang, rimchaksoa sakantikon angni gitalgipa video-ona. Anga da·ode Achiram a·songtangona Raksamgre songona re·baaha. Sakantinan Happy New Year, ia gitalgipa bilsi 2023 bilsio na·simang sakantinan Isolni bang·bea patiani aro tom·tomao ong·china. Sakantinan namgipa bilsi gital ong·china mo. Da·o chinga ma·drang mahari aro an·tangni ripengska baju gandarangko grongna Raksamgre songona re·bajok. To badita sakrangko grongangna man·gen, anga ama dipet gronge niangna gita jotton ka·gen. Sokbajok gumimangni nokona. Gumimangni nok. Basako? Iara namchikgipa. Deming iara, gital ra·baenggipara, grigipa. Achak saengana achak. Iaba saenga, silachim. Neng·ming ripengrang, da·ode ia angni abitangni saksani nokona sokbajok, abitang dake nanggipa mo. Deming ia anga pul ra·na gita re·baa ia sa·ra gimikan, sa·ra gimikan pul ra·a mo. Sa·ra gimikan pul ra·a. Pulni rokomrang bang·a. Nimna anga ia pulko ra·na gita re·baa, angaba ge·e nina chanchienga. Ia pulni rokomrang bang·a, silsile balgiparang. Iarang mo, ia pul sa·ra gimikan pul ra·a gita dakangjok. Deming ge·e nina gita chanchienga angaba. Ma angni gumitang dake nanggipade da·o dongjana. Bachiba kal ra·e ong·katangjokna, roramangjokna. Neng·ming ripengrang, da·ode angni abitang dake nanggiparang saksaona i·bachim, da·o abitangde bachiba photo ka·na i·angahana. Iaba angni abitangmangni nokan. Iara ma·jong. Ma·jong, angni ma·jong. Ia nok rika matchot sangkujaengana. Iara pajong, emang iara ma·jong, iara buchi, iara dada, angni adatang. Ia pajong, emang iara mama. Iara ma·jongni sa·ra, ma·jongni nok iade. Emang iara gumini nok, ia angni gumitang. Iaba saksa angni gumitangan ong·a. Ripengrang, da·alo ang baksa angni ka·rimskarangoni salrangba donga. Na·simangna bisongkoba dikdiksa mikkang patna gita sikenga. Ian saksa sal ga·sugipa. Hai, hai, niatbora. Hai. Ian Garo Tirbo Strict channel-ni owner sir ong·a. Aro iano saksa Bura Buri channel-ni owner sir saksa iaba. Angko grongna gita ia bilsi gitalo 2023-ni bako bilsi gimikoniko grongna re·baaha. Demang ia sakgnimo. Maiba agananirang donggenma, sir na·songara? Agananide maiko agangen ia. Nigimna bilsi gitalo anga angni apsan ka·rimska, YT jakkalgipa ka·rimskako grongna man·anina anga dingtangmancha mitela ska. Maina ia gital bilsio dingtangmancha anga biko bini atchiram songtangona re·bae grongna man·aha da·almo. Unin kusi ong·bijok anga biko. Bina anga dingtangmancha bilsi gitalni Happy New Year-ko anga on·e donangenga. Ne. Aro ia sir-ara maikoba agananirang donggenma? Hai. Angade maiko agangen. Skang apsan rorima, charima, indakeman da·al nikrikgija ru·utani mano da·al nikrikgima bilongen kusi ong·aha. Aro bina ka·sae majonggipani wakdokgipako chinga biming baksan apsan cha·ringringnime kusi ong·aniko dakjok. Indakeminga aganani jangade iasan. Indakeminga. Neng·ma ripengrang, anga bilongen kusi ong·beaha, bisong sir-rangko nikanigimin. Salam. Hai. Happy New Year. Happy New Year, sakantinan. Nisoenggipa sakanti sakgipoknan da·o chinga ia gitalgipa bilsina nambegipa salamko on·atenga. Sakantinan Happy New Year, namgipa tom·tomgipa bilsi ong·china, bilsi gimikko na·simangna Isolni bang·bea patiani aro tom·tomao dilani ong·china. Ema sakantinan. Bye bye. Hai, Happy New Year, Happy New Year. Sakantinan. Bye bye. Bye bye. Neng·ma ripengrang, ia salni vlog-ko maidake nika na·simang comment-o aganatna gita. Ripengrang, anga angni ma·drang ma·ariko aro angni ripengskarangko grongani ja·mano da·o songchi re·angpilengaha. Angni ma·drang ma·ariko grongani songpairangkode na·simangna mesokatna man·jok. Anga video-de ka·achim, indiba video delete ong·ani gimin da·o na·simangna mesokatna gita man·jaha. Angni ma·drang ma·arirangko gronganirangko. Da·o chinga bus-o re·ange, bus-de free ong·e, seat-kode bang·ade bang·a.